Kua pōhiritia ngā pīpī kārearea e rua ki tō rāua kāinga hou i te maunga o Tauhara i te rohe o Ngāti Tūwharetoa. Arā, kia piki anō ai te maha o tērā momo ki reira. I whānau mai ēnei pīpī e rua nei i Wingspan i Rotorua, ā, koirā te whāinga o taua wāhi rā, arā, kia tipu anō te maha o ngā manu taketake o tēnei whenua. Ko Tauhara te maunga, ko Taupo te moana, ko Waikato te awa, ko tātou anō tō iwi. He pīpī paopao kārearea kua whakatauhia ki tō rāua tipuna whenua. Ka rawe anō i pātītī mai te ngākau. Harikoa anō ōna parirau e pīrangi ana ki te rere atu. Hoi anō, noho mai, nōku te pou. E 26 rā noiho ngā manu nei. I whakawhānau mai ngā mātua kārearea, rāua tonu i whakarauoratia e Wingspan. The whole idea of this is to bolster the wild populations as well. It is significant. This is New Zealand's fastest bird. It's not found anywhere else in the world. It's rather special. Back in the day before we arrived, The kārearea were like the lion or the wolf of their terrain. Yeah, I can only hope they um, take over the maunga again and, and they are the true kaitiaki, they are the real tangata whenua. Ināianei ka whakatipua e te kaitiaki e Tāne Lawless. When I think of kaitiakitanga, I think of being like a falcon, a guardian, and not only, you know, making a living to live like in today's life, but trying to Live the old way. 10,000 noiho ngā kārearea e toe ana, e raru nui ana i te mate kīrearea, mate hiko me te mate puhi. Ko te tupuna maunga o Tauhara e tū nei. Ko ngā manu ka noho ki raro i tōna maru i tēnei pouaka tō rātou kāinga hou mō ngā wiki tata. They're safely tucked up there, all, all safe, safe and sound and um, yeah, they've, they've just got a really good shot. So they'll be eating everything from mice through to sparrows and finches, possibly ducks, rabbits and hare. And look at this, this farmland is perfect for them. They may well seek shelter uh, on the maunga with the, the native bush, but they love this open farmland to be able to, to hunt in. Nau mai hoki mai ki te takiwā o Te Hikuwai. Kimihia he hoa wahine e whakaputa mai rā ngā hē ki Ki roto i tēnei wāhi, he maha ngā kārere e noho mai ana. He pī kārere, me te oranga tonutanga o ā rāua iwi ki runga i ō rāua parirau. Moana Makapelu Lee Te Karere.